Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣer-wen. Ass-agi ad nexdem le gratin n cciflur. Ma nniɣ-awen-d d ttewḥid, d ttewḥid. Di tazwara ad neṭṭef cciflur, sardeɣ-t yakk bien, nettoyiɣ-t, xedmeɣ-as lemleḥ kan, lemleḥ kan, rriɣ-t ad ifuṛ. D afuru ay axir. Dagi sɛiɣ le blanc de poulet, xedmeɣ-as lemleḥ, ifelfel aberkan, ifelfel azeggaɣ, ciṭ n lkurkuma, ciṭ n lkuri, mélangiɣ-t yarkulli, lemleḥ bien sûr, ur ntettu ara lemleḥ, mélangiɣ-t yarkulli akken iwata lḥal, ccɣel ad t-ikecmen les épices-nni. Dagi ṭṭfeɣ-d timeqlit, rriɣ-as ciṭ n la margarine, ciṭ n zzit, ǧǧiɣ-t ad iqlu. Ilaq ad yeww, ad yeww. Mi yewwa yarkulli, ad kkseɣ, ad kkseɣ le poulet-nni kan, zzit-nni ad t-gardiɣ, ad gardiɣ zzit-nni n le poulet, ad qluɣ deg-s lebṣel. Lebṣel ǧǧet-t alamma yuɣal d azeggaɣ. Ilaq ad yeww mliḥ bac akken ad s-yefk le goût-nni ama yack-it. Dagini ad d-uɣaleɣ almi d, isem-is, la sauce béchamel. Chaque fois amek i tt-id-ssewwayeɣ, tikkelt-agini amek ara tt-id-xedmeɣ. Ṭṭfeɣ litra uyefki, rniɣ snat tɣenǧawin n lfarina. Mélangiɣ-tt bien akkagi, kullec bared fi bared, rnut-as ticcert. Rriɣ-t ɣef lgaz, akken kan ad yebdu ad yettuzur. Xedmeɣ-as ciṭ ifelfel aberkan. Rniɣ-as lefromaj, xedmeɣ-as tiḥebbuyin, rniɣ-as lefromaj-agi-nni râpé, akken i wen-qqareɣ, nekk ttaɣeɣ-t-id d arulu ameqqran. Après, mi yeṭṭef akk akken bien iman-is, di taggara yarkulli mi twalam yettuzur-d, ur ttaǧǧat ara ad yuzur mliḥ mliḥ, parce que mazal ad yernu di lfur. Ṭṭfeɣ taɣenǧawt n la margarine, rniɣ-as-tt, ǧǧiɣ-t de côté, uɣaleɣ-d ar cciflur-nni, walit acu s-xedmeɣ. Yewwa bien, ṭṭfet, rrekcet-t akk akkagini. Ur ilaq ara ad yuɣal ccɣel ad t-trekcem akken mliḥ mliḥ. Non, dagini après rniɣ-as tifermajin, rniɣ-as lmeɛdnus, rniɣ-as tamellalt, mélangiɣ-tt akk akkenni, ṭṭfeɣ-d diɣen takit lebṣel-nni, walit lebṣel-nni amek i yewwa. Teẓram, mbeɛd yettfuḥu akkagi, yettak-d rriḥa ama yack-itt. Dagini rniɣ le poulet-nni, walit amek i yexdem. Mi dagini le poulet a tarwa, asmi d-lliɣ fell-as, ufiɣ ččan-t akk warraw-iw, a Rebbi ḥerz-iten, tḥerzeḍ dderya n lmumnin. Dagini ad d-ddmeɣ, Rebbi ḥerz-iten. Dagi ddmeɣ-d la sauce béchamel-nni, mélangiɣ-as-tt, mi ad nečč ciṭṭuḥ, ad nečč ciṭṭuḥ bac akken ad s-tt-nexdem sufella. Walit amek. Hataya, ad s-tt-smareɣ akkagi sufella, imir ad s-xedmeɣ lefromaj. Toujours d lefromaj râpé-nni i s-xedmeɣ. Mi yewwa yarkulli, twalam-t yarkulli yeṭṭef iman-is, ma tecɛel, ma terrem akken ar lfur. Ceɛlet-as akkagi ciṭṭuḥ ad d-yizwiɣ sufella. Ma nniɣ-awen yetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Walit ihi amek. Hataya ihi amek i d-iffeɣ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi teqqimem yid-i armi d taggara n la vidéo-yagi. Aḥuddu aḥunnu fell-awen.